Mi, kopi nami, kopi. Nih. Ya, kasih Mi. Hah? Kok bening? Kopinya mana, Mi? Bangun tidur itu pagi-pagi, bagusnya minum air putih anget. Iya. Emang ada kopi? Suwe ora jemu, jemu gedhe telo. Suwe ora ketemu, ketemu bisa gawe gelo. Seger. Nah, jangan. Loh, kok mati ya? Kak? Dok? Dok? Airnya mbok matiin ya, Dok? Enggak, Pak. Di sini nyala kok. Nyala? Kok nggak keluar ya, Dok ya? Malu kali, Pak. Makanya airnya nggak mau keluar. Ya, Dok malu loh. Ada air lagi, Dak? Ada, Pak. Di ember. Aduh, pedih kena mata. Kok bau ya airnya ya? Dok, kok air di ember bau ya? Air pelan itu, Pak. Kepriwe sih cucian kayak orang pindahan bae nggak kelar-kelar. Ih. Duh. Yalah dalah. Kok macet? Hah? Pi! Papi! Ada apa nih? Airnya mati, macet ki lo. Udah mas. Amat sih ah. Baru begini paling ini nih. Nih. Kalau air mampet berarti ada yang terhalang. Bisa nggak sih, Pi? Ih, kepriwe sih? Papi mah bisa nih ngerusak doang. Udah sini Mami aja deh. Ih. Kepriwe sih Papi, Pi? Orang main badminton pindah tempat mulu nih. Ih, Papi. Aja meneng bae lagi dibantuin. Tadi kagak mau. Ih, Sekarang. Ya udah gua bantuin. Aduh, kencengin, tahan. Tahan. Papi. Tadi minta bantuin. Aduh. Opa, kirain sampean tadi sudah mandi, kok malah tiduran di sofa? Aduh. Duh, Ma, masih ngantuk nih. Semalam begadang. Siapa yang suruh begadang? Ya nggak ada sih. Kalau nggak ada kenapa dikerjain? Nggak inget apa? Jam 9 kita kondangan, nanti terlambat. Iya. Udah sana mandi. Cepet mandinya. Iya. Apa? Lu orang mah gua ngomong. Ih, apa? Aduh, Oma, apaan lagi sih? Sana ke kamar mandi. Emang boleh tidur di kamar mandi? Mi, kopi nami, kopi. Nih, Makasih, Mi. Hah? Kok bening? Kopinya mana, Mi? Bangun tidur itu pagi-pagi bagusnya minum air putih anget. Iya. Emang ada kopi? Ya nanti. Papi, mau niki apa? Mana papi tahu? Monik, Noni minum dulu biar jelas. Pi, kok air yang di kamar mandi kagak nyala? Kosong. Dipakai nyuci sama mami. Terus kenapa air keran kagak nyala? Lo kontrakin aja deh kosong mulu. Toren itu gue matiin, gue kan lagi betulin keran. Ah. Yaudah. Papi. Elah dalah dari tadi belum kelar juga. Ini dikit lagi kelar. Ah. Tuh. Tuh. Mana tuh coba nyalain. Ih, papi aja. Tinggal muter doang. Gak mau, nanti Inyong malah kesiram lagi. Tuh. Tuh. Nyala. Iya. Ah. Kepriwe sih? Lu air nyala nangis. Inyong ketiban sama jemuran. Emang hidup lu sial mulu. Makanya jangan ngomelin si Frankie mulu. Lu omelin sampai kurus tuh anak. Masih lama toh, Pak. Badannya Eca nih loh udah lengket, gerah lagi. Sabar, Tondo. Ini lagi bapak kencengin habis itu udah kelar. Udah kenceng kan? Udah. Sekarang kamu colokin. Ah, enggak ah, Eca takut toh. Lah kok takut loh, Dok? Bapakmu ini ahli elektronik, masa anaknya takut setrum? Lucu. Ah, serius loh, Pak. Enggak mau ah. Ini mesin udah bapak dandanin, jadi udah jinak, udah beres. Tinggal dicolokin hidup. Ah, nggak percaya mau lihat mau takut setrum. Mana opa? Kacamata di sini, topi di sini. Di mana orangnya? Abo, opa, opa. Nah, ada suaranya. Di mana orangnya? Coba bunyi lagi. Apa karena? Bangun, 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 mandi, cepet mandi. Kayak anak kecil ngajak tak umpet. Iya mandi, nggak Cepet. Mi, air dari mesin tuh nggak keluar, ngempos mesinnya. Coba Papi cek ke tetangga, siapa tahu mesinnya juga mati. Iya. Pos. Cepetan, Pi. Hai guys, jangan pada kaget ya. Gue tuh hari ini gak mandi, gara-gara air di rumah gue tuh mati. Tapi tenang aja, gue tetep wangi kok. Gue pakai parfum 1 botol. Tapi lihat deh. Papi kopinya! Mami mana? Mana? Ah, Mami gimana sih? Ah, mana? Loh, ke siapa ya ini tuh yang bisa bantuin? Kang Bimo, Kang Bimo. Iya teh. Kang Bimo, Kang Kevin, Cipita mau minta tolong ya. Kan air mesin Cipita yang di rumah teh nggak jalan tuh, nggak keluar. Tolong dilihatin sok mesinnya. Boleh deh. Gue udah kuliah nih jam 8. Lu juga Vin jam 9, gimana sih? Ya ampun, mana pada nggak mau begitu ya udah. Teh, iya teh, iya teh. Nah, ini Bu belanjaan nih. Iya, makasih. Oh iya, makasih Bu ya. Haris manis Tanjung Kimpul. Dagang habis duit kumpul. Pak RT, kebetulan Aye udah siapin jadwal belanja hari Rabu. Pak RT biasanya masak sayur asem, ikan asin, sama tempe, ya kan? Saha nu rek balanja ieu mah. Wah, mau belanja.